Okay, me hagas mofa en saco, tío, buenas. Okay. ¿Tú me dices que vas a ir 100? Esas. Teleportilo, o sea. No, el problema es que se me irás en ti un alien teleportilo en. Mi tu reencontros tío en virino en ti, do mi simple irrutión, cher. No, ancora mi certe ne besonas iri tien. Ah, yes, mi forgesis pri tie diablo e ci tie, ciam. Ok, bien. Oh, ve! Mi pensis che mi evitis, sed ne. Che mi evitas. Do, jen bona comenzo. Mi uso tiun armilon, tum. Mi povas, ciu vi venis, ne. No, versene. Mal suprenir. Ris tiu. Havas la idea que yo casi chitie. Ne, bueno. Versione nun malfermi gistiui muroi. Ne, ancora ne. Mi ne bone comprenas. Mi pensas que si oni simple devas iri suffice for per la stuparo, ca mi ancora ne iris tion for. Ciu ne? Mi pensas que estas tio. Mi povas jam usi tiun. Kaj tion bone tiuj estis dekkvin da kugloj, ĉu ne? Aŭ dudekkvin, ne, mi pensas ke estis dekkvin, ne dudek. Do kie vi estas? Ah, ĉu vi foriris? Jes. Okej, ĉu tio sufiĉis? Ne, ankoraŭ ne. Oh, eble. Eble tamen okazas kiam mi malfermas tiun pordon kiu kondukas al la virinoj kaj la ne kaj la teleportilo. Ok, mi provu tion. Nu ok, mi provu, mi provas fari. Mina du, mina faro tion tiel. Jen. Mi unue zorgu pri tiui virinoi, char mi ne volas ke ili venu de malantaŭ mi. Verŝajne ili ne povas sukcesi iri tra ĉi tiuj blokoj, sed mi ne volas riski tion. Ĉu ili jam mortis du al la tri? Nu, almenaŭ mi penis nur. Kiom estas? Dek unu da vivpunkto da damaĝo pro tiuj? Mi pensas. Ok, ĉu nun la muro estas malfermita? Ne, do ja temas pri verŝajne pri la foreco de. De la ŝtuparo. Nu, la foreco kiom oni iras per la ŝtuparo, mi diru. Nu, eble la plej bona maniero estas simple tre malrapide iri pli kaj pli per ĉi tiu ŝtuparo. Aŭ se mi jam malsukcesas. Jes, mi memoras nun, ke mi kutime sukcesas kelkajn fojojn kaj malsukcesas kelkajn fojojn, kiam mi provas fari tion. Mi iru per la teleportilo. Ĉu estas alia fero ĉi tie? Ne. Nu bone. Oh, mi pensis ke tio kondukos min al la centro, al la mezo, kie estas ankaŭ telemortiloj. Sed tiuj verŝajne simple do kondukas al la. Oh, jen la minutaroj. Al la fino de la levelo, eble? Do. Jes, eble mi devus provi. Ok, mi volas provi. Jen, se mi kuras tiel, mi povas eble. Jes, tiuj muroj malfermiĝas. Kaj nun mi simple volas provi logi ilin al la bloko, ĉar almenaŭ estas alia afero kiu mi ankoraŭ ne provis. Do, de kie mi komencu? Verŝajne. Nu. Ĉi tie, ĉu ne?
Yes, tio estas la jen la plej proxima muro. Ti ili verŝajne neniam venas per tiu. Jen venu al mi per tiu ŝtuparo. Do, venu al mi. Yes. Ne faru tiujn kuglojn, ĉar mi ne ŝatas tiujn. Fek, momenton. Kaj mi preparu pretigu tiun grandan resanigilon, pardon. Ah, ĉiam revenis. Mi ne ŝatas ke estas estas tiu truo tie, mi ne povas facile kontroli kie ĝi estas. Fek. Oh, shit, esta salía. Efecto de nove. Ok, venu. Venu jam. Mi ne scias. Ili devas iamete circaveniri tiun. Yes, bone, venu. Yes. mi ne volis preni la tempon por rigardi circa mi. Do mi devis circa curi tiun muron sen rigardi. Do venu. Oh, mi tute ne scias kiam mi faros tion. Fek al tio. Ok, ne! Oh. Pardonu. Ok. Do tio estas ne facila. Sed mi volas provi alian fojon. Ok. Io che mi faros estas mi ludos gis mi atingas la parton kun la minotauroi, kai tiam mi conservas la ludon, kai mi reprovos de tie, char mi ne volas tiun foion fare ci tiun parton. Simple postulas tro de tempo kai mi ne plus volas. Ah, ci ancora ne mortis, normale durettae trafoi per la sagilo, per la arbalesto sufficias contra viro, fec. Ok, bone. Mi jam ludas iomete pli bone ol last foie. Tio ne estas mal facila, ĉar mi ludis ege mal bone. Sed tamen bonas. Kiu venos unue? Ah, ne, mi ne volas iri al la viroj. Mi volas zorgi pri tiuj viroj kiam ne plu estas aliaj ĝenuloj. Ok, bone. Ah, ili batalas, mi aŭdas. Do almenaŭ nun pro tio ke mi havas pli da volumo dum mi ludas, vi verŝajne ne aŭdas tiom diferencon, sed mi ja. Mi povas... Au, fek. Mi povas audi kio okazas pli bone, ĉar normale mi ne bone aŭdas, mi nur iomete aŭdas la... kaj tiel plu. Sed ne sufiĉe por audi kiu estas kie kaj kio okazas. Nun mi povis audi, ke ili batalas malantaŭ tiu muro. Ups. Au. Ke mi atendis la kranioin, sed mi ne atendis tiujn kuglojn, ĉar mi ne rimarkis, ke tiuj estis pafitaj. Jepiajo. Tiun bruon mi normale aŭdas, ja. La jepiajo. La flustra jepiajo. Mi pensas, ke tio estas la virinoj. Kiuj fakte estas mortsorĉistoj, sed al mi ili ĉiam estos simple virinoj, kiel ĉi tiuj estos simple viroj. Eĉ se tiuj estas, mi pensas, mumioj aŭ io tia? Mi ne certas ekzakte. Jen la strangaj nomoj, kiujn mi kaj mia frato kaj eble nia patro donis al ili, kiel mi kaj mia frato almenaŭ estis infanoj. Ne mia patro, li jam ne estis. Infano. Ne plu. Ups. Ok. Ĉu
restas? Ne, ne restas. Oh, yes, mi memoras nun. Que ne restas. Sago, ne toi. Ne restas tie la viroi. Sed mi atentu. Unu apri citiui. Ups. Non plus estas spazio por forcuri. Ili tiam provas circaui la ludanton ci tiri monstroi. Ah, mi pensas che mi ne trafis ilin. Ah, me bleia, char tiri a mortis. Deve essere che gli am prenis damage non tare. Estas... Oh, bueno. Estas ancora la vir... la viroica de la diablo ci tie, do mi devas usi pli fortan armilon iomete. Bone, ili contrabatalas. Do mi ne devas sorgi pri tiu cranio, e dum viro occupigas pri tiu aliae. Oh. Oh yes, ca la cranio, mi presca forgesis pri tiu. Nu bone. Pensis momente che ci va fa sala lì uno se ne e si salmi. Ok. No. Charmi decidis conservi la ludon post ci tiu comenza batalo e la parto che mi comenza a sorgi pri la minotauroi mi contentas che la comenzo nun ci foie iras multe pli bone mi ludas pli bone mi pensas pli lerte do tio bonas char mi giuos tiun successon plurain foioin un relativan successon. Char vera successo estus tutte ne prendi damagion, mi supposas. Sed tio mi certe ne povas fari. Mi ne estas suffice lerta por tio.